Hello, dam maw Zomi, Tedim Post pan hong mawk kik ung. Tuni Khuado kha ni 31, Nipi ni, August 31, 2025, kal khat sung thuthangte gen kikna hong nei ning. A kihel ding thulute in, SAC in Tedim Township vanlam pan nih vei bom khiat. CDF CDM Siyin galkap khat amah le amah kisih bawl. MRO CDF Matupi in galkap tum dingin a mat uh pawlkhat khah kik. ZZLMS in gamsung daihna a om nading kipawlkhawm in siamsin khopna nei. Tamu khuapi ah SAC ten galkap lut ding min sayin tawh khangnote man. Ukna buluah SAC in Tedim Township a om Mualbem le Zangzawl khuate August 25, 2025, sun nai 1 le lang kim in jet fighter tawh nih vei bom khiat uh hi. Zangzawl ah naupang khat a khe liam lawh hi. Tua ni mah nitak nai 4 kim in Heilei khua zong bom khiat uh a, khuasung mi nih in liam ma ngah hi. Mualbem khua le Zangzawl pen khuaveng hi a, tua lamah bom tang sagih a khiatna lak vuah tang nga puakkham hi. Bangteng sukha in bangteng piang cih pen kigen thei lian nai lo a, Mualbem khua lam pan bangmah thu kiza thei nai lo hi cih zong khuamite in pulakna nei uh hi. August 26 ni zingsang lamin kum 27 a pha pan CDF CDM Siyin galkap Silas Thang Khan Pum amah le amah thau tawh kikap lum hi. Gamkuan dingin a kithawi laitak uh hi a, a pualam va pusuak pang ning a cih zawh a sawt loin a lawmten thauging a zak uh ciang delhpah napi uh lam nawn lo hi ci-in a naihuaite khat in gen hi. A beisa 2024 kum October kha sung a nu nusiat khit a kipan Silas a gamtat zia a ngeina bang pha lo cih zong gen beh uh hi. Matupi Township Champion khua pan galkap tum dingin CDF Matupi ten a mat uh mimal 12 lak pan kumcing nai lo mi nih le khangno mi thum khah kik uh hi. Mi 12 lak pan kua teng khahkhia ding cih mesawkna tawh a khensat uh ci hi. Matupi khuanu khuapate le pilsin makaite lungkim lo uh ahih manin August 23, 2025 in lungphona nasiatak nei uh a, CDF Matupite tawh a kithukimna tungtawnin naupangte a suakta ahi hi. Kipumkhat nading le gamsung daihna om nadingin ZZLMS kipawlna ahi Hakha Township, Thantlang Township le Matupi Township sunga om thautawi kipawlna ngate in siamsin khop a khatveina a neih lam uh August 22 in laisuah uh hi. Hih bangin kipawlkhawm a siamsin khop theih nading tha hong pia le sum le pai tawh hong panpih mipite khat ciat tungah zong lungdamna gen uh hi. ZZLMS ahih leh Chinland Council CC te khutnuai-ah nasem kipawlna hi a, CDF Zotung, CDF Zophei, CDF Lautu, CDF Mara le Senthang Revolution Force, SRF thautawi kipawlna ngate kigawmkhopna ahi hi. India Myanmar gamgi ahi Tamu khuapi ah SAC galkapte in a beisa July kha pan kipan nitak nai 8 khit inn khat khit inn khat a pai in minsayin tawh galkap tum ding khangnote man uh hi cih khuasung mite in pulak uh hi. A suakta kik pawlkhat a om hang galkap a tumsuak kha zong om veve ci hi. A tumsuak khate ahih leh zatuizang khangnote hi zaw pian ci lai hi. Lungdam, kei ka min Sian Zunzun hi.